Wie sent hia nu en Loma Plata un ekj sie hia bie een Kron. Dankscheen, Onkel Kron, daut jie met mie hia toop een bät vetalen wellen. Un ekj mucht die mol froagen, woo en diene Kjintheit-Joaren, daut wia doch hia en Loma Plata ooda en Kolonie Menno sea schwoa. Woo best du oppjewossen? Ekj sie em Darp Scheenfeld oppjewossen, de Noba von Numma 3 Fernheim. Haud jie eene groote Famielje? Deed jie schwoa, deed jie akren, malkjen? Daut deed em Aunfank schwoa, wie wieren 11 Jeschwista. Un malkjen deed wie met de Henj. Un aul Jereetschoft deed wie uk met de Henj, wie musten aule halpen. 11 Jeschwista, dan hauden diene Elren oba gaunz must schaufen, om junt aul aum Desch to kjrieen. Krakjt soo es et. Best du em christlichen Elrenhus oppjewossen? Jo. Wia daut bie junt aula, wia dien Pa veleicht wua enne Jemeent tätich? Lota wia hee noch, lota wia hee een Väasinja. Ah, okay. Dan wia daut noch met Väasinjasch. Ah, jo. Okay. Un du hast uk doa em Darp to School jegonen? Ekj sie em Darp to School jegonen, wie hauden soogoa twee Schoolen. Doa wieren sea väl Kjinja. Daut wia een langet Darp. Un haud opp jieda eene School. Volksschool? Jo. Un waut sätst du ieescht, jie hauden nich 10 Moonat Unjarecht? Nä, wie hauden 4 Moonat, 5 Moonat. Na, daut weet ekj nich mea, nä, oba 4 ooda 5 Moonat. Un dan Vermidach uk noch mol? Jo. Un de äwaje Tiet, de äwaje Moonat, must jie tus schaufen? Jo, jo, em Goaden schaufen. Un aus du bie Teenager worscht un soo met diene Frind em Darp, wia dan aul dien Wunsch, die to bekjieren? Aulsoo, woo best du? Bie Teenager denkj ekj nich, oba enne Jugend, jo. Enne Jugend? Jo. Kjeem jie emma aus gaunzet Darp, aus Jugend? Jo, wie kjeemen, un välmols met de Nobadarp toop. De Scheenfelda, daut wieren meist aules jewesene Scheentola. Okay. Un dan haud jie Programme von de Jugend ut? Jo. Oba wie deeden daut selfst, wie bruckten dan kjeen Jugendleida. Nä? Nä. Woo jinkj daut? Na, maun wudd daut nanen, Bunch, jo? Aha. Un daut bleef sikj jlikj, wäa dan aunfunk to sinjen. Wie haben sea jesungen, wie haben uk meastemmich jesungen enne Jugend. Un wie wieren eene groote Jugend to dee Tiet. Soo, daut wia dan veleicht opp een Owent, jo, jo, jo. Owent. Jo. Un de Kjoakj bood dee uk waut aun fa de Jugend, Jugendstunde? Nä, to miene Tiet nich, oba daut funk dan meist fuaz aun. Em Darp, weet ekj von frieha, wort emma sowieso jieda Wäakj eemol Bibelstund. Must jie met june Elren metgonen to Bibelstund? Ooda Jebädstund, woo maun daut frieha nanen deed? Ekj weet daut, daut wie Bibelstund hauden. Oba ekj kaun mie nich besennen, daut ekj doa, ekj sie to Sinjstund jegonen, von 16 Joa, soo aus ekj ieescht aul säd. Un wie hauden dan sea goode Eefstund. Daut wia sea jemeenschoftlich un to 90 Prozent Jugendliche von de beid Darpa wieren doabie. Daut wort von de Jemeent organisieet? Ooda von de Kjoakj? Ekj näm aun, daut daut von de Elren Wunsch jewast es. Wie hauden daut en een Heim. Mien Onkel Rem siene Kjäakj ut un doa hauden wie emma Sinjstund. Ah jo. Un woo kaunst du die von diene Bekjierunk noch denkjen? Jo, ekj kaun mie daut goot denkjen. Kaunst du veleicht uk een bät vetalen, woo daut passieet es? Jo, aus de Jugendunjarecht wia, Taufunjarecht, dan durf wie aula doabie sennen. Un dan wia ekj emma gaunz eemol doabie un dan, daut lockd mie rut, dan wia ekj soo bejeistat, daut well ekj uk sennen, well ekj uk doonen. Un dan bekjieed ekj mie tus auleen. Okay. Un daut jeit, tus auleen to bekjieren? Daut jeit, daut es emma jebläwen. Oba ekj hab sea lang met no Heilsgewissheit jesocht. Ekj haud nich. Ekj haud emol een Strittje, dan haud ekj wada nich. Kaust daut een bät erkjläaren, waut veleicht fa onse Tookjikjasch Heilsgewissheit, waut wia die nich bewusst ooda jewess? Daut ekj daut weeten kunn, auf ekj jerat wia. Daut du nich veloaren jinjst. Daut ekj veloaren jinkj, daut wist ekj verhäa. Jo. Oba daut ekj jerat wia, wan ekj Jesus Christus aunneem. Daut, un daut miene Sinden vejäft wieren. Daut dieed een Stoot. Daut dieed een Stoot. Woo hast du daut dan jekjräajen? Daut es nich hastich jegonen. Ekj hab met Menschen jerät. Un ekj sie dan to Bibelschool jegonen. Un oba een langet Enj derch em Sieekjen, en de Bibel sieekjen. Läsen. Jo. Leetst du die dan taufen, aus du daut ieeschte Mol jinjst to däm Taufunjarecht, ooda? Nä, dan wia krakjt een Taufunjarecht, oba de näakjste, waut dan jeef, dan wia ekj doa. Ah, okay. Un derch de Bibel läsen, es die daut bewusst jeworden, daut daut Sindenvergebung eemol es, jo, dan hast du de Heilsgewissheit. Jo, dan must ekj daut ieescht seenen, daut steit hia kloa jeschräwen. Daut es soo jebläwen. Daut es soo jebläwen. Daut es mol mea aufjeflacht, oba. Ah, jo. Un dan wieda, woo hast du irjentwua metjeoabeit dan en de Jugend ooda en de Jemeent? Ekj hab, aus wie ons befriet hauden, dan hauden dee mie jefroacht, no Sindachschoolliera woaren. Un dan sie ekj en Oosterwäakj atliche Joa Sindachschoolliera jewast. Un wie wonden dan em Darp, en Huachfeld. Un lota trocken wie no Loma Plata. Dan wia ekj noch mol en Loma Plata Sindachschoolliera. Un von doa es mien Läwen dan soo wieda noppjekropen. Ekj wort dan jefroacht no Plautzaunwiesa von de Kjoakj. Un dan wort ekj em Sindachschoolkomitee enjewält. Un dan wia ekj Kandidat aus Diakon. Daut wia dan noch von gaunz Nuadmenna, dan wia bloos eene Jemeent von Nuadmenna. Okay. Un doa wort ekj nich un ekj freid mie dan uk soo, jo. Wieescht du die noch nich secha jenuach? Na, ekj weet nich, daut jankad mie nich. Okay. Un dan, aus daut dan en Jemeenten jedeelt woat, soo aus daut vondoag es, dan haud Gott mie aul väabereit, daut ekj krakjt wist, daut ekj daut wull. Okay, en diene Jemeent Diakon sennen? En miene Jemeent Diakon sennen. Un ea ekj Diakon wort, dan fruach dee mol, auf ekj wull met Jemeenteoabeida toop em Hospital Owentschluss moaken met de Patienten. Un daut haud ekj fuaz toojesajcht, wiels daut jankad mie soo, jo. Ah, jo. Un dan hab ekj lang daut jedonen. Dan haft mien Bibelschoolliera, daut wia dan to dee Tiet Ben Hapner, dee haft mie dan emol Unjarecht jejäft, dan hab wie mol toop em Hospital Owentschluss jemoakt un hee fruach dan auf. Un ekj deed daut dan fa dee. Oba daut es je uk Diakon. Daut es Diakon. Ooda waut es Diakon sennen en de Jemeent? Deenen. Deenen. Jo. Un nich bloos onbedinjt en de Jemeent, daut wieren, em Hospital wieren uk aundre Menschen. Krakjt. Veleicht uk Onbekjeade un soone. Daut haft et doa jejäft, jo. See. Un waut deedst du oabeiden, aus jie befriet wieren? Ooda wia jie dan uk opp de Wirtschaft, ooda en Loma Plata, wua? Nä, ekj oabeid en de Destillerie. Okay, aus Oabeida. Jo. Un soo hast du uk wieda aun Sinjstund jesungen aun de Jemeent? Jo, hab hia en Loma Plata noch. Ekj hab väl Dirigenten jehaut. Mie kjemt soo väa, die jeit sinjen, haft daut sea scheen jegonen. Daut haft mie emma scheen jegonen. See. Fein. Un dan opp aundre Missionsebenes noch wua jeschauft? Jo, ekj hab 18 Joa en de Transchaco Mission metjeoabeit. 18 Joa? Haud 12 Joa de Kost jefieet, de Contador jewast. Oh, hast du een bät opp däm Jebiet jelieet, ooda wia daut mau Interesse? Ekj hab emma Kurse jenomen un hab väle Joaren Protokolle jeschräwen en de Sindachschool. Un jo, daut mott uk vestonen woaren. Lota emma Protokolle jeschräwen, waut ekj eemol säd, soo, nä, nu see ekj kjeena mea, daut, nu kaun ekj bloos noch met oppschriewen. Daut es je sea schwoa. Jo, jo, daut es een Sach, daut mott vestonen woaren. Jo. Ekj hab sietdäm, wie haben hia de Diakonen wälen, haben wie een Termin, jo. Jo. Un sietdäm, aus wie dan rutjinjen, hab ekj emma, haben see mie emma waut aundret jesajcht, waut ekj deenen sull un must. Daut woll. Ekj sie Direktor fa Flat jewast. Un nu haud ekj dan met de Seminare metjeoabeit un dan latsten noch dän Seelsorgekursus jenomen. Un daut haft mie doatoo jebrocht, daut ekj dan Menschen vesieekj to halpen, Menschen begleiten. Oh jo. Un daut jeit mie scheen. Daut see dan jeleentlich, ekj hab een bät lot entdakjt met miene Gowen wieren. Soo, ieescht selfst een bät studieren, jo, ekj hab dan die belieren loten un dan aundre lieren. Ekj hab sea väl Kurse jenomen, emma om soo owes wan et. Ekj hab mie langsom wieda jebilt un uk väle Bieekja jekoft. Un soo kaust du aundre Menschen halpen? Ekj kaun von de aundre Menschen halpen. Daut System, waut dee ons em Seelsorgekursus boden, daut funktioniert en däm Senn, sonst, allenfalls daut je Gott bloos, es auleen Gott, waut Menschen heelen deit, jo. Nich Menschen, wie kjennen bloos een langa Deenst deenen. Un daut es fa mie een gooda Deenst. Ieescht em Jespräch, dan säd hee aul, daut hee uk äwa Telefon haud sikj bie am Menschen bekjieet. Stemt daut soo? Jo, stemt soo. Wudd ekj kjennen diene Telefonnumma hia unja blenden un daut dee Menschen, wan doa wäa werkjlich es, kjennen dee veleicht dan, du hast WhatsApp, jo? Jo. Daut see die WhatsApp kjennen aunräden, wua ekj de Telefonnumma hia nenblend, es daut okay? Jo. Okay. Dan kaun maun met am räden äwa WhatsApp, aunroopen, wan et nich em Utlaunt es, ooda jeit uk äwa WhatsApp auntoroopen. Scheen, daut es eene Sach, waut du en disem Ella bestemmt noch sea jieren kaust, un mie kjemt soo väl jieren, wan du daut deist. Daut well ekj jieren deenen. Goot, dankscheen. Daut es eene goode Sach, daut maun noch soo eene Persoon haft, aun däm maun sikj wenden kaun. Waut wudd jie onse Tookjikjasch noch sajen wellen, dee veleicht fresch em Gloowen sent, dee veleicht fresch aun de Oabeit sent, ooda veleicht uk met Diakonen räakjnen? Ieeschtens emol, daut see daut Wuat Gottes eefach jieda Dach läsen un met Gott räden un horchen, waut Gott sajen well un derch daut Wuat Gottes. Un de jeistliche Bibelstund un soo wieda deelnämen. Ekj hab, von dan aus ekj Diakon wort, hab ekj endlich emol eene Bibelstund jeleit. Ah, jo. Un daut wia mien Interesse, nich aules wia mien Interesse, waut Diakon, waut jedonen woaren sull. Jo, daut es je krakjt, daut wie soo veschieden sent. Eena opp däm Jebiet dolla stoakj un de aundra opp däm, jo. Krakjt soo. Aulsoo Bibelstund, Jebädstund es sea wichtich un Bibel läsen. Jo, sea wichtich. Am bestonen to kjennen, wie sent je aula sea vejätsom. Waut ekj jistren jeläst hab, daut kaun morjen aul wajch sennen, jo. Jo. Un dan, wan daut wada last, dan felt daut bie. Un jie sent nu aul äwa 70, 74 ooda waut, jo? Jo. Un wie sent noch sea restich. Waut ekj erfoaren haud nu, daut diene Fru ver, wanea jestorwen es? 16. Januar. Oh, noch mau gaunz kort jestorwen. Jo. Okay, see. Na jo. Oba emma noch hia to Jemeindestund gonen, Wuat Gottes läsen. Entweschen, aus miene Fru jestorwen es, sie ekj nich emma hia to Jemeindestund jegonen. Na jo, daut es kloa. Goot, välen Dank fa dit Jespräch un wensch die wieda Gottes Säajen.